Стхаяр, вахар, ихьтин са суал хабар кьазва: кьейи чкадал сура Фатигьа кӀелдай ихтияр авани тахьайтӀа ваъ? Чаз виридаз хабар ава, чи патара кьейи чкадал фейила, сурарал фейила, кьейидаз дуьа ийидайди я ва сура Фатигьани кӀелдайди я. Сура Фатигьа им Къуръандин сад лагьай сура я ва Къуръанда виридалай дережадиз чӀехи тир сурайрикай са сура я. Иншаллагь, чун алахъда и суалдиз жаваб гуз, жезмай кьван куьрелди жаваб гуз алахъда. Зи гъиле Ат-Тазкира лугьузвай ктаб ава имам Къуртубидин. Имам Къуртуби чӀехи тир дин исламдин алимрикай са алим я. Иншаллагь, чна гьада вуч лугьузватӀа килигда. Гьада и ктабда и кӀвалахдикай, яни кьейидаз Къуръан кӀелдай ихтияр авани авачни, гьадакай чараз са авазва са кьил, гьадаз, иншаллагь, чна гзаф ери гъидач, килигда. Гьадис, им ихтилат я имам Агьмад бин Гьанбалани ва са маса гьада вахтунда авай алимрикай са касдин арада хьайи ихтилат я. Лугьузва Абдуррагьман бин Алла бин Жалажа лагьана лугьузва, عن أبيه, вичин дахдивай ван хьана, أنه أوصى, вичин дахди веси авуна лугьузва, вич кьейидалай кьулухъ, أن يقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة وخاتمتها, вичин кьилихъ кӀелдайвал Бакъара сурадин сад лагьай аятар ва эхиримжи аятар. وقال, ва лугьузва: سمعت ابن عمر يوصي بذلك, заз ван хьана лугьузва, и къайда Умар асгьаба хци Абдуллагь бин Умара веси ийизвай. Ва кьвед лагьайдини Фатигьат патахъай, гьа Абдуллагь бин Умар رضي الله عنه къвезвай гьадис я: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, заз ван хьана лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузвай: إذا مات أحدكم فلا تحبسوه وأسرعوا به إلى قبره. Куьне лугьуз са кас кьейи вахтунда куьне ам гежармир, гзафдалди кӀвале тамир, куьне фадмаз тухвана гьам кучук ая. Ва куьне лугьузва адан кьилихъ сура Фатигьа, яни гьи чна кӀелзавай Алгьам сура кӀела лугьузва. Ва адан кӀвачерихъни куьне кӀела лугьузва Бакъара сурадин эхиримжи аятар. Ва има имам ат-Табраниди ва Байгьакъиди гъизвай гьадис я. И гьадис Ибн Гьажар Аскъаланиди Фатгьуль Бари ктабда лугьузва хъсан, гьасан гьадисрикай я лугьузва. Ва идалай вилик за лагьай гьадисни имам Гьайтамиди лугьузва, им агакьарна, инсанар, итимар агакьарна, йигъадай гьахъ тир итимар я. ГьакӀ хьайила, играми стхаяр, чаз аквазва хьи, и гьадисралди Къуръан кӀелдай ва сура Фатигьа кӀелдай ихтияр ава ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم меслят тирди. И кӀвалахдиз килигна гзаф исламдин чӀехи тир, вирида абур алимар я лагьана хиве кьуна алимри лугьузва, кьейи касдихъ Къуръандин ва маса хъсан амалрин сувабар агакьзава. Яни чан алай инсандивай авур хъсан амалдин сувабар кьейидаз бахшиз, яни гьадаз гуз жезва. Савкьват хьиз гьадаз гуз жезва. Садакьа хьайитӀани, Къуръан кӀелиз хьайитӀани, ва маса-маса вуч хъсан амалар ийиз хьайитӀани, гьадаз ихтияр ава гьа сувабар гудай, савкьват ийидай вичин рагьметдиз фенвай мусурман стхайриз ва вахариз. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, играми стхаяр, чаз и михьи тир дин чи чӀехи бубайри агакьарна. ГьикӀ ктабра кхьенатӀа, гьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ва адан асгьабийри, табиинри, хъсан инсанри, алимри меслят къалурнавай къайда чагни агакьарна. ГьакӀ хьайила чна чун садагни алцуриз туна кӀандач. Ам авай туш, ам ихтияр авай туш, садбуруз гъилер хкажиз регъуьзва, садбуруз гьаникайтӀа кичӀезва, садбуру белки дуьз туштӀа лугьузва. Дуьз ва асул авай кӀвалах я, ихтияр авай кӀвалах я. Садакай регъуьвалмир, кичӀевалмир, им дуьз тир, ихтияр авай кӀвалахрикай я. Ва садагни чна чун алцуриз тан тийин. Ва абур дуьз тушир, чи бубаяр, шукур хьуй Аллагьдиз, мусурман тир идалай вилик авай чи чӀехи бубаяр, дин исламдал алай. Абур вири чӀурубур тир, къе гила атана са низ ятӀа им гьахъ чир хьана. Ва абур мусурманар тир, ва гьабуру Асгьабийривай атанвай дин чав агакьарна. ГьакӀ хьайила садакни чна чун алцуриз тан тийин. Аллагьу Таалади чна кӀелзавай Къуръандин, гузвай садакьайрин, хъсан амалрин сувабар чи кьейибуруз агакьарай, абуруз бахш хьурай. Аллагьу Таалади вирида кьейибуруз, мусурман стхайриз ва вахариз регьмет авурай. Аллагьу Таалади абурун сур женнетдин багъларикай са багъ авурай ва ахиратдин юкъуз чунни чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдихъ галаз, хъсан инсанрихъ галаз, шейхерихъ галаз, алимрихъ галаз санал къарагъар хъурай. Амин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.